The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 22 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kale le Falam karah sac ralkap kahdoh an ton caah 21 an thi. Matupi Palewa lam ah riahcaw chantu sac ralkap kah an ton caah 12 an thi. Ziphiu kung Pyusawṭhi sakhan kahdohnak ah sac ralkap le Pyusawṭhi pakulnak tlawm lo an thi. Malawi ram ah zarkhat chung thlichia a hran ruangah nunnak a liammi 522 an phan cang. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat farm bawl ka si. Kalay in Chin ramkulh Falam peng lei ah a kaimi sac ralkap leilung run cu atu le atu kah an ton caah ralkap 21 an thih pinah an leilung pakhat a rawk tiah Chin National Organization CNO sinin theih a si. March ni 12 lio ah Falam peng Valung khua lonh ah a ummi sac ralkap hna cu CNDF nih an hmanhmi bom in an rak puahhnawh hna caah ralkap pakhat a thi i hliamhma pumi an tam tiah theih a si. March ni 14 ah sac ralkap pawl cu Zawnglei khualan ah bom in puahhnawh an ton ṭhan caah ralkap pali an thih lengah leilung pakhat a rawk dih. Cu ni zanlei suimilam 5 hrawng ah Zawnglei khua le Ṭhinsu sakhan karah kahdohnak minute 45 chung a chuak ṭhan i sac ralkap pariat an thi ṭhan tiah theih a si. March ni 17 zanlei suimilam 4 le minute 45 le zan suimilam 7 hrawng ah Parte khua pawngah kahdohnak a chuak ṭhan i sac ralkap pathum an thi. Hliamhma pumi zong an um tiah theih a si. March ni 18 zanlei ah sac ralkap pawl cu Parte khualon ah atu le tu kah an ton caah ralkap panga an thi. March ni 19 ah Cawnghe le Zamual khua karah bamlung sarih in kahdoh an ton ṭhan caah a thimi le aa hliammi zat kan thei lo tiah CNO nih an langhter. Cu kahdohnak ah CNA, CNDF le CDF Hualngo ram hna i bawm in kan kah hna i meithal kuan 170, kutcheh bom, lamh bom, Inega bom le zenkuan kan chuh hna. Kanmah lei in a thimi le aa hliammi kan um lo tiah CNO nih an langhter. Chin ramkulh Falam in Hakha lei ah a panhmi sac ralkap leilung run cu March ni 21 ah CNA le CNDF nih Rih tidil lamṭhen pawngah bom lungkhat le hriamngan lungkhat in an kah hna caah sac ralkap pathum cu sii-inn an panhpi hna hnu ah sii-inn ah an thi tiah theih a si. Riahcaw a chaantu sac ralkap leilung run pawl cu Falam khua ah March ni 19 zan ah an phan i March ni 21 ah Hakha lei panh in an kal lio ah bomb puahhnawh an ton hi a si tiah theih a si. Chin ramkulh Matupi peng Matupi Palewa lam ah riahcaw a chaantu sac ralkap leilung cu voithum tiang bomb puahhnawh an ton caah ralkap 12 an thi tiah Chinland Defense Force Matupi nih cathanh an chuah. Matupi khua hrambunh Khalaya 304 in Ṭhebuai sakhan ah ralkap thazaang le riahcaw chanh dingin leilung pathum le ralkap 80 tluk cu March ni 20 zing suimilam 8 hrawng ah Matupi Palewa lam meng ruk ah voikhat, zanlei suimilam 1 hrawng meng 7 le meng 8 kar ah voikhat le March ni 21 zing suimilam 9 le cheu hrawng meng 9 ah voikhat bomb in kan puahhnawh hna tiah an langhter. Cu kahdohnak ah sac ralkap 12 an thi i hliamhma pumi an tam. Matupi Hakha lam ah umhmun a khuarmi sac ralkap sakhan in hriamngan in Matupi Palewa lam um Walipi khua lei ah an kah caah khuachung ah hriamngan a puak ko nain hliamhma a pumi an um lo tiah Chinland Defense Force Matupi nih an langhter. Sagaing ramṭhen Pale peng Ziphiu kung khua umpi Suaṭhi sakhan cu Myanmar Royal Dragon Army MRDA phu nih kan va kah caah ralkap pakulnak tlawm lo an thi tiah MRDA phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 21 zing suimilam 6 hrawng ah Pyusawṭhi sakhan cu MRDA nih an va kah i an sakhan a chunglei tiang luhhnawh in an kah hna caah Pyusawṭhi pakulnak tlawm lo an thi. Sakhan an lak dih hnu zing suimilam 7 le minute 45 hrawng ah sac ralkap Zephyr nih a rak bawmh hna tiah theih a si. Sac ralkap hna nih ṭha ngai an sakmi an sakhan cu kan va kah i an sakhan kan lak khawh cang kan ti lio ah. Mungiwa in sac ralkap Zephyr nih a rak bawmh hna. Cu kahdohnak ah sac ralkap le Pyusawṭhi pakulnak tlawm lo an thi. Sac nih Zephyr a hman lengmang caah vanlawng kahnak kan herh ngaingai tiah MRDA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak ah MRDA Pakhuku pengkomh battalion pakhat le pathum hna i bawm in an kah hna i sac ralkap nih Zephyr hmang in an kah hna caah PDF ralkap pathum an nunnak a liam pinah panga hliamhma an pu tiah theih a si. Magway ramṭhen Jesucu khua number pakhat Ṭhinṭan hmun ah a ummi Minsiang Black Tiger MBT sakhan number 2 cu sac ralkap nih an lak ṭhan pinah hriamnam zong an lak piak hna. March ni 21 zanlei suimilam 2 hrawng ah sac ralkap tam tuk nih number 2 sakhan cu an luhhnawh caah kaphnih kar kahdohnak a chuak i hriamnam kan i thlau tuk caah hnu kan kirtak hna tiah Minsiang Black Tiger MBT hruaitu Bu Maih Khe nih a chim. A voikhatnak ah sac ralkap nih kan sakhan an lak ko nain kan chuh ṭhan khawh hna. Kan sakhan pawngkam ah an um rih caah kan headquarter kan kilven lio ah number 2 sakhan cu an lak hi a si tiah theih a si. Minsiam Black Tiger MBT number 2 sakhan cu sac ralkap nih an lak pinah kutser launcher zun hnih, kutser RPG zun khat le zenkuan zong an chuh hna tiah theih a si. A luancia March ni 18 zing suimilam 11 hrawng ah Jisacu peng Jale cun hmunram ah a ummi Minchiam Black Tiger MBT an headquarter cu sac bilu Commando ralkap nih an rak kah caah PDF pahnih hliamhma an pu i an sakhan zong lakpiak an rak tong. Minchiam Black Tiger MBT an headquarter cu sac ralkap nih an lak ko nain sakhan pawngkam ah hmanhmi bom an ṭih ruangah khangh loin an kaltak i March ni 19 Minchiam Black Tiger MBT le ṭangṭi phu hna nih an lak khawh ṭhan tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Ngyongkan khua bomb a thenhfeltu sac ralkap le Pyusawṭhi cu nizan March ni 21 zinglei ah bomb puahhnawh an tong. Bomb a fimhlawmtu sac ralkap le Pyusawṭhi panga cu cu me zin hlei pawng ah March ni 21 zing suimilam 8 tluk ah bomb lungthum in kan puahhnawh hna caah sac ralkap pakhat le Pyusawṭhi pahnih an thi tiah Bu Cia Yan Swe Bu LPDF hruaitu Balaci nih a chim. Bomb a fimhlawmtu sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu a luancia kum khat lio ah Ngyongkaing khua umhmun an rak khuar cang. Cu kahdohnak ah Bu Cia Yan Swe Bu LPDF, Mah Tadung, Jibeyin, Bu Japan GTTT, Swe Bu LPDF, Dokiller Swe Bu People Defense Force le Ṭangṭi phu i bawm in an kah hna. A luancia March ni 5 lio zongah Swe Bu khua in motorcycle in a kalmi sac ralkap le Pyusawṭhi cu PDF nih bom in an rak puahhnawh hna caah Pyusawṭhi pakhat sac ralkap pakhat tiin hliamhma an rak pu. Taningtari ramṭhen Dawei peng Phayame sac ralkap check gate kan va kah caah pathum an thi tiah U Waw Kalam in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap 30 hrawng nih umhmun an khuarnak gate cu March ni 20 zanlei suimilam 1 le minute 15 hrawng ah U Aw Kalam Dawei, DGRF, Dawei Pakapha le Edim Hmu, Dawei Pakapha hna i bawm in an va kah caah kaphnih kar kahdohnak suimilam pakhat chung a rau i sac ralkap pathum an thi. Kan mithmuh ah ralkap pahnih a hmun ril in an thi colh. Pakhat cu sii-inn ah a thi. Kan kahmi hriamngan kuan cu seh meithal tlaitu pa a umnak hmun ah a tlak caah a umnak inn cu a rawk dih. Sac ralkap pawl hliamhma pumi zattu cu kan fehter kho rih lo tiah U Aw Khalam nih ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Hliamhma a pumi sac ralkap pawl cu mizaw phorhnak leilung pahnih in an lak hna i Dawei khua Ingsimping sang sac ralkap sii-inn ah an tlikpi hna. Cu kahdohnak ah tualchung hriamtlai lei in a thimi le aa hliammi an um lo. Sagaing ramṭhen Tamu peng a hlaw khuakomh Ye khuami ngakchia pathum nih hriamngan kuan pakhat cu lentecelhnak ah an hman i a puah caah kumkua tluk ngan ko mang an nunnak a liam tiah theih a si. March ni 17 ah ngakchia pathum cu caw congh dingin ramlak ah an kal i sac ralkap nih 40 mm an kah i a tlolhmi kuan an hmuh caah lentecelhnak ah an hman lio ah a puah hi a si. Ngan ko mang cu a paw ah fak ngai in aa hliam caah Kalaymyo sii ah a nunnak a liammi a hawile pahnih zong an ke ah hliamhma an pu ve tiah theih a si. Tualchung mi hna nih sac ralkap pawl cu a luancia zarhkhat hrawng ah Ye Yenan lei lei ah rallam an sial i kahdohnak zeihmanh um loin hriamngan an kah caah a tlolhmi 40 mm hriamngan kuan hi ngakchia nih a ruah awk hngal loin lentecelhnak ah an hman i a puah hi a si lai tiah an chim. Africa chaklei ah ummi Malawi ram ah zarhkhat chung thlichia a hran ruangah nunnak a liammi cu minung 522 an phan cang i minung 5,000 hrawng cu thlichia ruangah harnak an tong cuahmah. United Nations for the Coordination of Humanitarian Affairs OCH UNOCHA nih cun minung nuai khat le thong 80 leng cu a himnak hmun ah an ṭhial an hau tiah a langhter. Fak ngai niruk chung ruahpi a sur caah Malawi ram thlanglei cinthlaknak hmunram hna cu an rawk i lampi le innlo tam ngai an rawk. Thlichia nih a hrawhmi report thar a luh peng caah nunnak a liammi hi an karh lai tiah zumh a si. Malawi President Lazarus Chakwera zong nih rawhralnak a cannak hmun hna cu a va zoh cang hna. World Food Program WFP Director Paul Turnbull nih cun Malawi ram nih bawmhnak an herh tuk hringhran. Ramkip hna nih nan kut rak samh cio u tiah nawlnak a tuah. Thlichia ruangah ngakchia nuai hnih leng hrawng cu bawmh hau in an um tiah UNICEF nih an langhter ve. Thlichia tuartu hna caah cozah nih buk 300 hrawng a sak i palek le ralkap nih nunnak a liammi hna ruak an kawl cuahmah lio tiah ramchung thawngzamhtu hna nih an langhter. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial in kan donghter ṭhan rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.